Velika ko neću be. Oće, začekaj tamo majku, vi da pita mamo. Bojana hoće da mi dade iguanu, malečku drugarbu, ima pa mu se okotila. O, iguanila se, i vika malečko, voličko, vika nema ni mesec dana. Lele, što li sad izmišlja ti, Bojana, što je to? Moj, nemoj mačke da si mi svrčuvala po kuću slučajno. Gušter, moj, dragice, gušter joj nije zeleni. Što mori? Pa samo još gušter i zmije mi pali po kuću. Oj, gospode, bože, pa da... Samo mi donesi, jebe, letiš iz kuću odmah sa sve guštera. Če ti dam ja na tebe i gunu i ganu, kako vika se. E, to će mi kaže, evo, Bojana oću. Oću, jebe, dragice, vika može. A, vika, jebaću ti ognjište kude si začeta, jebe, će vidiš ti, će me zapamtiš. Samo mi donesi, to je preko prag prenesi. Ja plašim se i grozim na sliku da gi vidim, a ne pa da zmije i gušteri šetom i se na mene po kuću. A zašto Bojana ne uzme od drugara, to je za njuma, nego na tebe ti dava. Nego Slavica ne dava, taj ne je Dragica, ona odmah bi se klala, aha. Da me ostaviš, moži, na miru, ja tatke će pitam, on će mi to zvoli, evi će vidiš, u sobu ima ga čuvam. Ja kod tebe ga neću čuvam u tvoju sobu, nego kod mene. Ne i tatka ti čisti, ali ne i tatko ti, i ti i gušter, svi preko prozor, ne preko vrata, preko prozor, a u pičku mat. Ti li ti gradila, mori kuć, ti li ti gradila, pa ti će ispaljuješ nekoga. Bojano, kaže mi, ima li mužjak? Če ti dam ja mužjaka na tebe? Mu pravo je bija pokojnji da raspira, pa te ljušti ako vola u kupu srba. E, glavu od zida ti udara. Donesi ti tu nesreću, pa će vidiš, ja tvoju glavu imam od zid polomim na pola, o kojoj lobanju reke! E, donesi, aj donesi. Evi će vidiš, ne mi donesem iguanu, ima se obesim ili ima se otrujem svoj lekovi, pa ti će ideš u zatvor, zato što ti me zanemarivala. A Bojana, kaži mi, ti li će mi daš kanapče da gušetem ili ja more kupim? Če te zanemarim ja, bolje kanapče ona da ti dade da ti obesiš se na tavan, to je što mi ti na mene pretiš, nego da mi ti tu šeteš gušter i zmije, da smeje mi se na mene celo selo, da ja grozim se ovde i da plašim se da spijem. Da ne, lele, Bojano, aj ljubite te ta dragica, ne bu više za mlaću i nemoj, molim ti, živ ti ja. Ma nego slušaj, moj Bojano, ja pa našla sam seljanku iz kočuru da pitujem za iguanu, ona samo za svinje i za krave znaje. Ona ne ni znala što je iguana. Na svinji i krave si odrasnala, klošarke je jedna. No pravo je tatko, bebe, to je seljačište sišlo iz planinu pa na mese ponaša. Ajde se čujemo, zajem te posle. Što hoćeš moji ti od mene? Što li hoću? To ti nešto pametno ne je padnalo na pamet, da doneseš neko pilence ili jagnje, ili nego gušter i zmije će mi donosiš ti po kuću. Malumna.